Tini wngkha Tipra Motha YTF bodolni bwkhaktwi mega bike rally juda juda thaiono khlaijagwi tongo. Bwskangni 27, 28 salmario seminar khlaijakno kitingwi obo haikheno yang 4 number Koromsorani simi Assam Agartala tei Panisagar lahartwi hom dodom khe mega bike rally khlaikha. O mega bike rally khlaithani yak tolwi twidulkha dophano hamjaknai dophani bagwi khorang tisanai maya gwnang Paritosh Debbarma. Bureau Report, North East Tripura. Belai hambai, tini chwng o jaga o sara Tripura o je chini ADC area no twi laiwi, je joto jaga o no thangwi YTF ni bisingtwi bwskango plenary session tongo, abono twi laiwi no tini o jaga o 25th February bike rally joto jaga khlaima hai kheno tini o jaga o 4 nong Koromsora constituency o. Tini obo belai kheno area kotor, yang 82 mile ni hoite Koromsora ni hoite arombo khe starting khai phai yango, kwbangma jaga rogo guri lai bimani pore o tini o jaga o chini bike rally khlainai rok 150 theke 200 ta ni upor wngmano bike. Tei phano yang yang piharjakmani bai abo o constituency bai assembly je jaga o kisa pherlai wngwi tongmani bai tei phano se borok omswk khe bangkha. Tini belai kheno kha kokom wngo. Tini o jaga o chini, bishes khai chini oro youth je tongnai rok, tini je oro youth tongnai rok, chini dozen song rok tongo, o jaga no starting point khe o jaga no chwng pailainani bwkhago thang tongo, chini dozen song rok ni, specially tabuk je new appointed, chini 4 nong Koromsora constituency ni chini Mintu Tripura, bo bo haino belai kheno chaitokma bai, saktarma bai kwtal kwtal wngmani logi logi no phat khe o poja mankha, hinphano bo abono gabra yaui samung kaham kheno khlaikha. Ang bo ani mansak jora twi ang borokno ungkulok twi bwskang twi borok bwskang simi bo riui tongo, tabuk bo riui no tongo, thinango bo riui no tongnai. Tini o jaga o je 4 nong Koromsora constituency o je bike rally khlaijakmani abo belai kheno success wngkha. Bwskangni salo chwng teibo obono twi nukjaknai. Norok ni media ni bisingtwi ta kok samani yagulo norok, je bwthagwi tongnai rok kwbangma borok rok tabuk oro rest nalaijak, jemon khe tei bebostha khlaijakmani. Abo chini bwkhaktwi khaino nwng ang je tongmani je kha kaham borok rok bo kisa bo kisa khe yapharmani yagulo ang baithang bo ani mansak jora twi kisa misa yapharwi tini o program no chwng success khlai laikha. Abo YTF eba youth ni ba sikla ni, sikla phan tini nukjakmani se, o sikla phan bwskangni salo kubuni constituency o tongmani hai khaino o Koromsora constituency nugo teibo kwrak khai nukjaknai, teibo bubagrani logi o chwng oro jotono tongo. Tini o jaga chini sikla rok, sikla ni logi o simi sikla rok simi ya, YTF ni program ni oro khai YTF simi ba youth simi kwrwi, o jaga youth ni saka o je tongnai rok bo haino belai kheno saktarwi samung tang tongo. Chini da Santi bono tang prai jono logi mano, chini yang kwbangma no tongo chini leaders rok, o leaders rok ni bisingtwi kheno chwng o jaga tini ni o program no great success khlai mankha. Bwskangni salo borok ni logi o ang bo tongo, bubagra tongo, bubagra bo belai kheno khusi, bubagra je o jaga o 4 nong Koromsora o guardian kwrwi twtwi phano je obo hai khe samung khlai tongmani bubagra belai kheno khusi. Bubagra आपको हम लोग धन्यवाद देना चाहते हैं। तो हम लोग अभी 4 नंग करमसरा कॉन्स्टिट्यूएंसी की जितना यूथ लोग है, यूथ के साथ, यूथ से भी ज़्यादा जुड़ा हुआ है बहुत आदमी लोग, बुजुर्ग आदमी लोग भी जुड़ा हुआ है। बुबागरा आपके संग है, हम लोग पहले से था, अभी तक हूँ, बाद रहेगा, बाद में भी रहेगा। To belai kheno bubagra no bo hambai ma rio. Ar bubagra chini bagwi je samung khlai tongo, abo chwng nugui no tongo je bubagra bini saichung ni bagwi ya ba kaisa hoda ni bagwi ya, bubagra pura chini Tipra dopha ni bagwi choba khlai tongmani abo chwng kaham kheno saiman tongo. Chini youth president tabuk kwtal je Suraj Debbarma, bono bo hambai rio, bo bo haino bini je tabuk president kwtal chongjakmani yagulo chini takhuk Suraj bini netritwe bo bo kaham kheno twijlwi tongmani bai chini takhuk Suraj Debbarma no bo paiphlaiya hambai. Tei chini o jaga o tini Koromsora constituency hinphano area khopjakya hinphano o jaga o bo je chubachu kisa misa hinwi phano je rohormani chini borom gwnang MLA Paul Dangsu bono bo paiphlaiya hambai. Tei Temsora Kochusora constituency ni je MDC borom gwnang Birendra Debbarma bo bo bini yang khopjakya hinwi phano bo yango chubachu rohormani bono bo paiphlaiya hambai ma rio. Tei tam bagwi hinmani le do abo o jaga ani constituency ani under o obo hai hinwi ya. Chwng main hwnkha khe bubagrani naikolmung bai joto constituency nono chwng cover khlaina nango, abo se chini main important. Hwnkhe ang bo haino tini mononi phai o jaga join khai paiglak khamu. Tini jodi no obo Koromsora ni area si hinwi chongwi tongo hwnkha khe. Actually o jaga ani nini chongnani kunu kok kwrwi, obo ani area, obo nini area hinwi kunu area khajak kwrwi chini o jaga o. Whole Tripura se chini ADC area no chwng capture khainani nango, chini ADC area ni joto manthai sokthai chini odhikar no chwng tubunani nango. Aboni no kaisa phan, puila phan, block president chini Mintu Tripura, takhuk Mintu Tripura chongjakmani yagulo obono puila youth rokno twiwi puila phan phunukgramani. O puilani phanono tini 150 theke 200 ta bike wngkha. Aboni yagulo chwng bwskangni salo nogo nogo thangwino chwng borok bai kwswngnai, borok bai kwrwngnai, chwng bubagra bai je chini o jagani bising basango tongnai jotono no chwng kwchar majaro tongwi yang bai yak, yangni yak bai yangni yakno manjugwi chwng samung tangnai. Belai kheno hambai.